Good morning, good morning. Dito kami ngayon sa aming garden, no. Yan, kuha kami tanglad. Kasi lagaan namin. Ha? Oh, yan si Katoto, kumukuha ng tanglad. To. Yan, oh. Shout out. Gamot sa arthritis, yan, oh, tanglad. Kandi di nyo pa alam. Yan, oh. Damihan ko na. Oh, damihan. Tama na kasi malanta lang. Oo. Laki na tong tanim kong tubo. Tanim ko to eh. Oh, dami. Gumanda na, malamig na eh. Yan oh. Yung tanim namin. Daming tanglad. Yan guys. Yan oh. Tapos